Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya zati bái boin ókkol, murubbi ókkol, hóbor olla intezar goródde bái boin ókkol? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 16 tarík, 1 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé bái boin, Amerika de Iran larái goríbolla hoçahoçi di, ekzonore ekzon dóñk di, laásottún Amerikattún les fuñdot diya foijjé bái boin. Irane saádde Amerika zodi ki añár loi bazet dóile Israilore foila dóngco, keliyar dóngco goijjóm. Arob dec ókkolot mazé zedún air base ókkol asé, ze air basettún honó mizail ók ya honó laráir pelein ók uçíle hé dec yíanore mariyum. En hoi hoi nizor hímmotore dase fissá noloizai, zeén sualor héen dhabol tripol juab zettó diyé, Amerika fissá dai giyói. Tóile fissá dónot mazé yó moksud asé. Iranor dase bidec montiri loi, Amerikar bidec montiri loi uggúa video conference goijjé. Video conference or mazé Amerikar bidec montiri hoódde, tui dase ziín niki tor decót mazé, Iranot mazé horotal goijjé dé manúic asé, hítarare dóijjo dé, ítarare fáñci nodis. Toi Irane ekkán misá hotá hoiyé, aññí fáñci nodiyúm en hoiyé. Eddúrot mazé larái tíai giyói dé báiyain na. Ar hotá hoibólla Amerikattún mouka nái dé larái tíai giyói. Amerika hoódde zodi ki aññí Iranore mari, Irane zodi ki añáre mariyóre zodi ki norom gorí faredde tákile aññí de ekkán super power dec, fura duniyair muúntun muk keéng gorí deháiyum. En hoi fissá hoçi giyói, larái nogoijjúm, nomariyúm en hoiyóre. Israile dase hára zonombor Iranore dóñk di aite, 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 lasot mazé hoódde, larái ibá bazibó de Amerika de Iran, Israile honó baza uddá nái. Irane hoódde zikká óibou goi age Israil dóngco goijjúm en hoiyóre. Ó bái, Netanyahu zibá Israilor raza, íte ehón dase Girisor mazé zaiyóre hána hár, ruthi hár, eçe ec gorér. Hoi no fare hondin hotókkunot mazé añár uore mosibot aiyé buli hoi, añár jannan añáre no basai loi buli hoiyóre dase íte Girisor mazé giyói. Yar age dase Amerika de Israile dóñk dil de Iranor sodor Ayatollah Hamenaire, toré hoóde añára hár surotor mazé mariyúm, tui dase hoóde Iran nan sáriyóre hoóde Racia zagói. Yá zagói hoiyé de háttun? Israilor raza Netanyahuttún. Tóile ehón Amerikaye dase eén ekkán buddí goríyoré larái ibáttun fissá háthi zar goi de buddí asé. Kiyén hoódde óile, Iranoré te añára mariyúm buli hoi dóñk di di, háñ bade háiyoré mariyúm buli hoiyí, ehón Iran dase toiyar ói táikke. Añár íntun zaiyóre uggúa mizail ók, bom ók, zodi ki foredde óile, Irane de ekku fáñti 2500 maribó. Iran de toiyar. Hóde endilla toiyari mazé hámela gorí no faijjum. Iín Amerikar buddí ya. Hoódde atikká din sur gorí zai, eén mara mariyum, táki Irane juab dibolla kabiliyoti no táke fon. Buddí yián goijjé dé bái, eén saiyó, lare ebbe no goríbo de yián no, hámaka goríbo. Kiyólla? Iranoré honókkan hotát mat norom gorí no fare. Iranoré corot rakíl de mizrail bana bon gorón, yureniyom no rakón, asé de bicí yureniyom híinoré Amerikaré gosái don, táke etem bom banai no faribólla buli. Irane de bútore bútore beggún banaiyó felaiyé, etem bom banaiyé de yián hoóiyo diyé. Eddúr udda dóñk diyé de, Iranor sódor Ayatollah Hamenaíye eddúr udda hoiyé, etem bom añára banai felaiyí, sirif etem bomor matágan laga foredde. Bothom sibilé monto zaibogói. Eén uddá hoi felaiyé toó yala honda asé buzedde. Iranoré bái eén hár surotot mazé maribóu, montor fóraiyóre maribóu. Iran ekká thánda mikká ói gilé goi, toi maribólla pelain banaiyóre ehón Amerikaye larái nogoijjúm. Iran hoóde ya hoóde mani zetarare hórtal goredde maincé íinoré dase fáñci noder. Te aññí fáñci der buli tháariyóre Iranoré maribólla buli aññí toiyar óilam de eén hoi fissá dai giyé goi bái. Háiri zaá óibou, yián ekkán Allar hédmot. Alhamdulillah, endilla musolman dec ókkolot mazé aró musolman dec ókkol kabiliyoti óibolla, mutór juab dibolla, zeén sualor héen juab dibolla, Allaye aró musolman dec toiyar gorouk. Báiyain, dua goriba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.